كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца хӀара цхьа программа ю, Академия Зад аьлла, цхьаболчарна евзаш хир иза, ца евзаш верг хила тарло, тӀаккха чӀогӀа дика программа ю иза, чӀогӀа дика ваӀийдина барнамиж ю иза цара, шайн чохь чӀогӀа дика пайдан жайнаш долуш, ворхӀ предмет ю цу чохь, Ӏакъидат ю цу чохь, сират ю цу чохь, фикъхӀ ю цу чохь, тӀаккха хьадис ю цу чохь, лугӀат ю цу чохь, тарбият ю цу чохь, тафсир ю цу чохь. Цундела хӀара пайден хетта дела, иштта Ӏилма Ӏамо буьйлабелла, цхьа жима новкъа болуш болчу нахана чӀогӀа пайденна, пайда хир болуш а, иншааллахӀ, программа ю хӀара, кху чу долу жайнеш, чӀогӀа коьрта а дика жайнеш ду уьш. ТӀаккха жайнеш а, хӀара болх а шаберг а лелабеш а, куьйгалхо, коьрта программа ю, оцу шайн интернет чу онлайн канал ма йолуш бу уьш. ТӀаккха цуьнан куьйгалхо иза Салихь Мунаджид ву, и болх беш верг, тӀаккха цу чохь шайн шайхаш бу церан урокаш, прямой эфир хуьлуш хӀума деш. Вай Ӏалашо хӀара жайнеш а нохчийн матте, кху чохь йолуш йолу программа хӀара нохчийн матте бачдан Ӏалашо ю, АллахӀ пурбанца. ХӀунда аьлча цхьаболуш болу вежарий доьшуш берш а, царна нохчийн матте гочдеш хилча пайда алсам хуьлу цунах. Цкъа кхечу меттиг а хуьлу. Цундела иштта хьадеана ду хӀара Ӏилма вайга кхаччалца, иштта хьалуш-луш цхьацца-м Ӏелам наха хьалуш, хьалуш а, хьадогӀуш ду иза, дӀадахьа дезаш ду иза. Иштта цундела вайна кхета атта хилийта, кхуьнан маьӀна а деш, жайнеш а гочдахьа ду вай АллахӀ пурбанца, иншааллахӀу таӀала. ТӀаккха вай дуьххьара хӀокху барнамиж чуьра жайна Китабул Ӏакъида ду, хӀара ду гочдеш дерг. ТӀаккха дуьххьара Калимату ал-Мушрифил Ӏам. Кху тӀера дӀадоьшур ду вай, деш хьалхе хилла ю вай, кхунах лууш дерг хӀун ду хьахдеш. Калимату мушрифил Ӏам, ал-мушрифил Ӏам, иза бохург ду коьрта волуш волу куьйгалхочун дош, и Салихь Мунаджид ву иза. Цо хӀара жайнаш яздар, хӀара болх бар а Ӏалашо ю билгалдеш, хьахдеш ду. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فإن العلم الشرعي، баккъала а шариӀат Ӏилма, من أهم الضرورات، уггар коьрта долуш долу, нахана оьшуш ца хиъча йиш йоцуш долу хӀуманаш ду уьш, التي، и дарураташ ду уьш, يحتاجها، хьашт хуьлуш шега المسلم، бусулба стаг, في حياته، шен дахарехь. وتحتاجها الأمة كلها، долу уммат а шега хьашт долуш долу хӀума ду иза. في مسيرتها الحضارية، шен цивилизаци некъаца шен дӀадахарехь. Нийса дерг хӀун ду, харц дерг хӀун ду, ирча дерг хӀун ду, боьха дерг хӀун ду, пайден дерг хӀун ду, тӀаккха кога ира хӀуттуш, шен нийса долуш долу хӀуманна тӀехь дӀадаха умматана хаа дезаш ду Ӏилма. لذا، цундела، جاءت النصوص الشرعية، шариӀат нусуш яьхкина, нусуш аьлча Къуръан, сунна даьхкина, في إعلاء من شأنه، цуьнан болх лакхабаккхар, وشأن حامليه، и Ӏилмана, и Ӏилма дӀахьош болуш болу нехан болх боккха хилар, яъни шариӀат Ӏилма иза лакхара хилар а, и Ӏилман дай, и Ӏилма Ӏамадеш болуш болу, Ӏилма дӀахьош болуш болу нах, церан болх лакхара хилар. АллахӀа боху, قال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو. АллахӀ Дала тоьшалла ма дина баккъала а ша воцург Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ца хиларца, АллахӀ воцург. والملائكة، маликаша а дина и тоьшалла, وأولو العلم قائما بالقسط. Иштта Ӏелам наха а дина и тоьшалла. Нийсонна дӀахӀиттина болу, нийсо еш хила болуш болу. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. И АллахӀ ву иза, и АллахӀ воцург, цхьа а Ӏибадат хьакъ долуш Дела ца хиларца, АллахӀ воцург. И АллахӀ ву иза. هو العزيز الحكيم, العزيز الحكيم ву иза. قال الشوكاني, Шавканис аьлла: المراد بأولي العلم, Ӏилман дай бохуш долчех лууш дерг кхузахь, هنا علماء الكتاب والسنة. Китаба а, сунната а Ӏелимнах бу уьш. Къуръан, суннат Ӏелимнах бу уьш. وقال تعالى, АллахӀа боху: وقل رب زدني علما. АллахӀа аьлла: وقل رب زدني علما. Я АллахӀ, сан Ӏилма совдаккхахь, ала боху Дала пайхамара. وفي الحديث, хьадисангахь деана: من سلك طريقا, новкъа ваьлларг мила валахь, некъа, يلتمس فيه علما, цу новкъахь Ӏилма лохуша, سهل الله له, АллахӀ Дала цунна атта бийр ма бу, به, оцу Ӏилма лохуш болчу новкъаца, طريقا, некъ, إلى الجنة, ялсамане боцу. Оцу Ӏилма лохуш болчу новкъаца АллахӀ Дала цунна ялсамане боцу некъ атта бийр ма бу боху Элчано, صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. ولما كان من الأهداف الكبرى, хиллачу хенахь уггар йоккха йолуш йолчу Ӏалашонах, مجموعة زاد олуш йолчу мажмуӀати, цуьнан йоккха йолуш йолу Ӏалашо ву яра, хӀара барнамиж йиллар, хӀара болх бар Ӏалашо ву оцу Ӏелимнехан аьлча, إيصال العلم الشرعي, шариӀат Ӏилма дӀакхачор ду хьуна, إلى الناس, нахе, بشتى الطرق, бес-бесара долчу некъашца. وتيسير سبله, оцу Ӏилман некъаш аттадар ду хьуна, и Ӏилма Ӏамадан некъаш аттадар ду. فقد تبنت فكرة إنشاء برنامج أكاديمية زاد. Иштта Ӏалашо ойла кхоллаелира, программа я, ойла сецира, программа я, и Академия Зад аьлла йолуш. ТӀаккха, والتي تقوم على برنامج تعليمي. И ю иза дӀахӀоьттина йолуш йолу Ӏилма Ӏаморан программа. يهدف إلى تقريب العلم الشرعي. Ӏалашо хӀоттош Ӏилма, шариӀат Ӏилма, герга дигара, улле дигара, للراغبين فيه, оцу Ӏилмана сутара болуш, оцу Ӏилмана сатуьйсуш болуш болчу нахана Ӏилма дӀакхачадар, царна иза улле герга дигара Ӏалашо йолуш бина болх бу уьш шаьш боху. عن طريق الإنترنت, интернета новкъаца. ТӀаккха таханара интернет АллахӀ Дала вай хӀара дикачу агӀор хьовсича дина доккха дика ду хӀара, доккха ниӀмат ду хӀара, пайда эца безаш. ХӀара тахана ю, кхана ца хила тарло хӀара, цундела пайденна хьовзо езаш ю иза адамо. وعن طريق قناة تلفزيونية خاصة. Иштта канал ду церан телевизор чохь а шайна даима и урокаш дӀагойтуш, иштта пайденна долуш хӀума гойтуш. سعيا لتحقيق المقصد الأساس, коьрта йолуш йолу Ӏалашо кхочушъярна дӀабахарна, الذي ю иза, هو نشر وترسيخ العلم الشرعي الرصين, нийса хила долуш долу, чӀогӀа хила долуш долу Ӏилма даржадар, المبني على أسس علمية صحيحة, ша тӀедоьгӀна долуш долу, тӀедугӀуш долу, и Ӏилма ду, ша тӀедугӀуш долу, тӀаккха Ӏилмана, нийса долуш долу Ӏилмана баххашна. وفق معتقد سليم, нийса хила йолуш йолу Ӏакъидатега хьаьжжина, قائم على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. И ю иза дӀахӀоьттина йолуш йолу Къуръан, суннатан тӀейоьгӀна йолуш йолу. АллахӀан китабан, элчан суннатан, صلى الله عليه وسلم. بشكل عصري ميسر, тахана долуш долу современный кепехь атта дина. ХӀара жайна чекхдолчохь вай хьаьвсича, оцу жайни чохь шаьш хӀара акхара чӀогӀа цхьа дика деша дог догӀуш долуш вовшахтоьхна ду хӀара жайнеш. ХӀара жайнеш хӀокху чуьра шаьш хьаэца долуш долу хӀуманаш мичара далийна, хӀокху жайнешийн источника билгалйина оцу Ӏелимнаха, оцу бухахь шаьш миччуьра хьаэцна долу жайна вовшахтухуш. Цундела хӀокху чохь дуьйцуш дерг миччуьра ду те, муьлха жайнеш чуьра ду те шара аьлла цхьанна хаттар кхоллало оцу бухахь жайна чекхдаьлча вахь листича, оцу бухахь хӀокху жайнеш чуьра хьаэцна церан масдарш ю. ТӀаккха боху мунажжица: فأسأل الله تعالى للجميع, лекха сийлахь волчу АллахӀе доьху ша массарна а, العلم النافع, пайденна долуш долу Ӏилма, والعمل الصالح, дика йолуш йолу Ӏамал, والتوفيق، السداد, нийсо, тавфикъ далар, нийса валар, والإخلاص, тӀаккха ихлас далар доьху ша, Лекха сийлахь волчу АллахӀа боху. Иштта, хӀара деш хьалхе яра вай, тӀаккха хӀара чӀогӀа дика пайденна программа ю хӀара. Ал-мустава ал-аввал. Ал-мустава ал-аввал. Дуьххьарлера мустава чу жайнаш тӀера дӀадолор ду вай хӀара, иншааллаху таӀала. ТӀаккха вай тӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу дарсехь дуьйна вай урокаш дӀайолор ю вай Китабул Ӏакъидат аьлла долу хӀокху чуьра. والحمد لله رب العالمين.